Hola amigos, bienvenidos al taller. Hoy seguimos con el tema reparaciones. Tenemos una lavadora de Siemens bastante antigua y os enseñaré a leer los errores, ¿no? Esta máquina en principio está reparada, nos la trajeron ayer porque el motor no giraba. Cambiemos las escobillas del motor y el error quedó almacenado en la memoria. Entonces hoy os enseñaré a acceder al setup de la máquina y visualizar los errores almacenados y borrarlos. ¿De acuerdo? Venga, manos a la obra. Bueno amigos, aquí tenemos la lavadora de Siemens. Como todos sabéis, hoy en día prácticamente todas las máquinas funcionan con sistemas electrónicos. Esto facilita mucho la localización de averías siempre y cuando se sepa interpretar los códigos de error que ellas nos proporcionan cuando tienen un problema. En este caso, las lavadoras del grupo BSH también incorporan el check-in, que es un sistema de verificación de piezas que consiste en que cuando nosotros activamos la máquina, pues lo que hace el sistema electrónico es comprobar pieza por pieza si tienen los valores correctos de funcionamiento. A la que detectan que hay algo que no está en orden, no está entregando un valor ya prefijado de fábrica, lo que hace es marcarnos un error. Estos errores pues pueden ser errores debidos a fallos de motor, errores de componentes electrónicos, de calefacción, bueno, un largo etcétera de errores que la máquina nos va a mostrar y que lógicamente si lo sabemos interpretar o leer, vamos a poder solucionar la avería de una forma muy rápida. Este es el caso de esta lavadora de hoy. Es una lavadora que nos la trajeron ayer porque el motor no giraba. Es una avería muy característica, normalmente son las escobillas del motor. Y el error que proporciona la lavadora cuando el motor no gira es el F21. El F21 nos dice que hay un problema con el motor, normalmente son las escobillas, pero también podría ser en sí el motor o podría ser el módulo electrónico. Por norma general, un F21 en este tipo de lavadoras es escobillas del motor gastadas, por norma general. Y ahora os voy a enseñar a entrar en el setup de la máquina, cómo hacerlo, y cuando entremos al setup de la máquina ella nos va a decir también los errores acumulados que hay dentro, acumulados en la memoria, y borrarlos. Con este procedimiento, una vez hecha la reparación, pues debemos hacerlo. Si no, es muy posible que nos siga marcando, y una vez solucionada la avería, nos siga marcando ese error que no dejará pues que la máquina se active o funcione. ¿Vale? Venga, vamos allá. Ya tenemos el panel de control aquí delante. Lo primero que vamos a hacer es, antes de iniciar el borrado, la lectura y el borrado de posibles errores de la máquina, antes de empezar con este procedimiento, lo primero que hay que hacer es tener la puerta cerrada de la lavadora. Una vez tengamos la puerta cerrada de la lavadora, vamos a colocar el selector de programas en la posición número 8, que corresponde a lo que sería aclarados adicionales, ¿vale? Perfecto. Una vez el selector sale de 0 y lo ponemos en la posición número 8, se enciende el display de información y el inicio y pausa de la máquina hace intermitencia, se enciende y se apaga. Pues ahora lo que vamos a hacer es pulsar el botón de centrifugado y pondremos la posición número 9 y soltaremos el botón. En este caso, yo antes de hacer el vídeo he hecho algunas pruebas, sin querer he borrado los errores y en este caso no nos aparece ningún error porque yo previamente los he borrado. Si tuviéramos algún error acumulado en la memoria, en vez de salir estos símbolos que nos está diciendo de que la máquina está en modo reset, nos saldría pues en el display pues F29, F21, F18, el error que estuviera acumulado en su momento, ¿vale? En este caso no es así, la máquina ya se han eliminado los errores porque yo previamente lo he hecho al acabar la reparación, y ahora pues bueno, el mismo procedimiento que sirve para leer los errores de la memoria también sirve para hacer un reset a la máquina, ¿de acuerdo? Una vez hemos hecho
lo que sería esta función, este procedimiento, pues la máquina está en servicio y lo único que tenemos que hacer es volver a ponerla a cero. Así de fácil. Bueno amigos, espero que este vídeo que hemos hecho con la lavadora Siemens os saque de algún apuro, que estoy seguro que sí, y que os sirva de utilidad. Lo tenéis colgado aquí permanentemente en nuestro canal, por si algún día queréis consultarlo o tenéis algún problema con vuestra máquina. Nada, deciros que os suscribáis al canal, que activéis la campana para recibir nuevas notificaciones, sobre todo en nuestros vídeos. Y nada, me despido de vosotros hasta el próximo vídeo.